Da'yietv Saa^mu^en, nzaangc jieqv hoc dauh, Ndaawitv maiv hoic Saulo nyei maengc. 24 zaang da'yietv yiemc. Saulo mingh zunc Fi^li^saa^die Mienh nzuonx daaih, maaih mienh mbuox ninh, Ndaawitv yiem En^ge^ndi nyei deic-bung-huaang. Saulo ziouc dorh ninh nyei yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx ginv daaih nyei 3000 dauh henv nyei baeng mingh taux hieh yungh mbaengx lorz Ndaawitv caux gan Ndaawitv nyei mienh. Saulo maaih daaih taux yiem jauv hlen wuov deix ba'gi yungh laanh. Yiem wuov norm dorngx maaih norm mbaengx-kuotv. Saulo ziouc bingx bieqc mbaengx-kuotv mingh jaiv buoz Ndaawitv caux ninh nyei mienh yaac zueiz jienv mbaengx-kuotv gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx. Ndaawitv nyei mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Ih hnoi se dongh Ziouv gorngv mbuox meih, Yie oix zorqv meih nyei win-wangv jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih gunv sueih eix zoux bun ninh aqv. Ndaawitv ziouc jiez sin daaih hengh heng nyei mingh taux Saulo nyei nza'hmien nqa'haav nqaang, ziouc gaatv norm Saulo nyei lui-siaamv jieqv nyei gorqv ndutv mingh. Saulo yaac maiv hiuv duqv. Nqa'haav Ndaawitv haiz gorngv maiv longx, weic zuqc ninh gaatv Saulo nyei lui-siaamv jieqv nyei gorqv. Ninh gorngv mbuox caux ninh yiem wuov deix mienh, Tov Ziouv baav jienv, maiv dungx bun yie aengx hnangv naaiv nor zoux bun yie nyei ziouv, dongh Ziouv longc youh orn daaih nyei mienh. Maiv dungx bun yie zoux haaix nyungc hoic ninh, weic zuqc ninh se Ziouv orn daaih nyei mienh. Ndaawitv yaac longc naaiv deix waac laanh jienv ganh ninh nyei mienh, yaac maiv bun haaix dauh mienh zoux haaix nyungc hoic Saulo. Saulo ziouc jiez sin cuotv mbaengx-kuotv gan ninh nyei jauv mingh mi'aqv. 8 yiemc. Nqa'haav Ndaawitv cuotv mbaengx-kuotv mingh heuc Saulo, Yie nyei ziouv, hungh diex aac! Saulo huin nzuonx mangc Ndaawitv ziouc puoqv njiec ndau baaix Saulo. 9 yiemc. Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Hungh diex, Weic haaix diuc muangx mienh gorngv Ndaawitv oix hoic hungh diex nyei maengc? Ih hnoi hungh diex ganh nyei m'zing duqv buatc liuz, yiem mbaengx-kuotv Ziouv zungv zorqv hungh diex jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev mi'aqv. Maaih mienh heuc yie daix hungh diex, mv baac yie corc liouh ninh meih nyei maengc. Yie gorngv, Yie maiv sung buoz hoic yie nyei hungh diex, weic zuqc hungh diex se Ziouv orn daaih nyei mienh. 11 yiemc. Yie nyei die aah! Mangc gaax meih nyei lui-siaam jieqv nyei gorqv yiem yie nyei buoz, weic zuqc yie gaatv meih nyei lui-siaam jieqv mv baac maiv daix meih. Ih hnoi meih mengh baeqc yaac hiuv duqv yie maiv zoux dorngc yaac maiv ngaengc hungh diex. Yie maiv zoux haaix nyungc dorngc hungh diex, mv baac meih zunc yie oix zorqv yie nyei maengc. Tov Ziouv yiem hungh diex caux yie mbu'ndongx dunx sic. Tov Ziouv weic yie winh bun meih, mv baac yie ganh nyei buoz maiv zoux haaix nyungc hoic hungh diex. 13 yiemc. Hnangv loz-hnoi mienh maaih waac-puix gorngv, Orqv sic m'daaih yiem orqv mienh cuotv daaih, mv baac yie nyei buoz maiv zoux haaix nyungc bun hungh diex. 14 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex cuotv daaih lorz haaix dauh? Zunc haaix dauh? Kungx zunc dauh juv-daic, zunc norm juv-muo saah? 15 yiemc. Weic Naaiv tov Ziouv yiem yie caux hungh diex mbu'ndongx zoux siemv zuiz jien tengx yie mbuo dunx sic. Tov ninh zaah yaac tengx yie, ziouc njoux yie biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. Ndaawitv gorngv naaiv deix waac bun Saulo muangx liuz, Saulo gorngv, Yie nyei dorn, Ndaawitv aah! Naaiv se meih nyei qiex fai? Saulo ziouc nyiemv duqv mbui haic. Ninh gorngv mbuox Ndaawitv, Meih gauh longx yie. Weic zuqc meih zoux longx bun yie, mv baac yie corc zoux orqv bun meih. Ih hnoi meih bun cing meih hnangv haaix nor zoux longx bun yie, weic zuqc Ziouv zorqv yie jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Mv baac meih maiv hoic yie. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh buangh ninh nyei win-wangv corc aengx bungx ninh baengh orn nyei mingh hnangv. Naaic tov Ziouv zoux longx winh bun meih hnangv meih ih hnoi zoux longx bun yie. Ih zanc yie hiuv duqv meih ndongc haaix zungv duqv zoux hungh I^saa^laa^en Guoqv oix zuqc yiem meih nyei buoz-ndiev liepc jiex. Weic naaiv tov meih ziangv jienv Ziouv laengz waac mbuox yie, meih maiv pai guangc yie nyei zeiv-fun, yaac maiv yiem yie nyei die nyei douh zong sortv yie nyei mbuox guangc. Ndaawitv ziouc houv jienv laengz waac bun Saulo. Saulo ziouc nzuonx biauv mi'aqv. Ndaawitv caux ninh nyei mienh faaux mingh yiem norm weih wuonv nyei dorngx. Tov meih mbuo qiex jiez se maaih norm baav nzaangc deix gorngv siepv yaac gorngv dorngc mingh, yaac gorngv nqa'haav nzunc zuqc mi'aqv oc. Tov mbuo doqc nyei mienh haiz yie doqc dorngc mv baac mv duqv namx hnyouv, gunv jorm hnyouv nyei zimh jienv naaiv Ging-Sou waac mingh. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc.